Stumble Guys, ma ogni vittoria che andremo a fare il gioco diventerà sempre più realistico Fino ad arrivare ad una qualità impressionante E non è finita qua Joe, se per caso dovessi arrivare al livello finale Quindi quello ultra realistico, io ti darò 1000 euro No Chris, ma è ingiocabile, guarda che schifo Lo so, lo so, lo so, lo so, fa veramente schifo regà Questo è lo Stumble Guys sulla Playstation 1 Quindi fa veramente cagare, come potrai ben pensare Cioè fanno male agli occhi guardare lo schermo, che schifo Inoltre Joe, non so se lo sai, sono uscite nuovissime skin Quindi direi che per iniziare, guarda quella invisibile per esempio Ci facciamo tre cini di ruota sperando che la fortuna oggi ci assista Ok, però così fanno cagare, sembrano con due pixel messi insieme Effettivamente non hai tutti i torti, la ruota fa schifo Regà, praticamente lagga un po', cioè la qualità fa altamente cagare E ovviamente ti pareva, non trovo manco una minchia Ti pareva No Chris, ma è ingiocabile Guarda Lo so, lo so, non me lo dirà a me Regà, a parte che non si può No, non si può giocare veramente No, guarda, tutto in pieno, mi sto prendendo tutto in pieno No, è ingiocabile Guarda Ma come vai No, no, no Ma sei scarso No, dai Chris, non posso giocare così, mi devi aumentare pure se non dico No, purtroppo le regole le sai, quindi cerca di vincere Altrimenti non potrai andare avanti Joe e resterai in questo livello Ma che stai dicendo, Chris, giocaci tu Guarda Ci sto giocando, idiota, ci sto giocando È difficile anche per me, ok Ma almeno io riesco a qualificarmi, sì Fammi capire Joe, te non ti sei qualificato? No, Chris, no E vabbè, tranquillo La sfida vale anche se vinco io, quindi prega per me Se ce la faccio a qualificarmi Vai, Chris, ce la puoi fare Farlo per tutti, dammi i soldi, per favore Ma ora che ci pensa? Aspetta un attimo Ma perché io devo vincere se poi i soldi li perdo io, scusa? E non fa niente, vinci lo stesso, dai Non posso vincere di quei soldi Vabbè, vabbè, l'importante è che adesso mi qualifico E aumentiamo sto schifo di qualità Perché è veramente ingiocabile, ti prego Ok, dai, corri Dai, dai, ti prego, vinci Ci sto provando, Joe, ci sto provando No, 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 no Oh, Chris, Chris, mille euro in palio Eh, mille euro per te Per te, non per me, caro Joe Aspetta un attimo che mi sa che qua mi qualifico Oh, oh, dai, dai, corri, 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 sì No No, Chris, si scasso con me Questi bot, per favore, dai Senti, ci sto provando, ok? Non è facile, lagga tutto La grafica fa schifo È tutto al minimo Eh, lo so, e lo so Qualificato Let's go Sfida finale Se questa volta vinco Passiamo al livello successivo E quindi aumentiamo la qualità Oh, ok No, fra Hai pensato contro dei bot Completamente E hanno pure il nome Stumble Guys Ti prego, faccela Io voglio vedere qualcosa in queste partite Oh, oh, eh Joe, Joe, senti Allora, io con tutto il cuore Ce la voglio fare Anche perché per me è difficile Ma lo capisci che questi vedono Vedono sti, sti cazzo caccinelle Molto prima di me Dato che io laggo E la qualità fa schifo, eh? Eh, che ti devo dire Faccela, no? Eh, non è così facile Come stai dicendo Ok Oh, aspetta Oh, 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 oh Oh, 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 oh Madonna, che viscio Crescino Oddio, oddio Aiutami, aiutami Ti prego Aiutami Non lo so, non lo so Prega Vai No Ti prego Dai, goccinelle Ok Ne mancano due, Joe Ne mancano due Ce la posso fare Ce la posso fare Sì, uno in volato Ti prego Dai Ho uno No No, sì Sì, sì Hai vinto Sì Let's go Aumenta la qualità Aumenta la qualità E si aumenta la qualità Sì Ok, adesso finalmente possiamo cominciare a ragionare, Joe Ma che stai dicendo? Fa schifo Lo so Che è uguale Eh, lo so, lo so Praticamente è tutto sfogato Ma almeno non è come prima Cioè, almeno ora abbiamo la visuale completa Ma dove sei? Non ti vedo, Joe Aspetta, sono indietro, Madonna Come sei indietro? Joe, Joe, Joe Ascoltami Madonna Madonna Crescino Capile pure con questa cosa Dai Eh, Joe Adesso mi sembrano un po' di scuse Cioè, ho capito che fa schifo Ma almeno non lagga come prima Cioè Eh, sì Vabbè Ho detto molto Eh, rega Stai cominciando a inventare scuse No Ma dai No, no, no Aspetta un attimo Joe, Joe, Joe Io mi sa No, no, no Io posso Non gioco più Ma che faccio giocare così? Ma per me non puoi giocare più Ma perdi mille euro Eh, che ci posso fare? Qua non si capisce niente Tutto sfogato Quasi Sono mille persone Ok, Joe Per me possiamo finire quella challenge Ti va bene? No, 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 no No, no, no Ok, ok Dai, no Non mi sono volentato neanche ora Ma allora sei scarso Ma sei scarso Ma come faccio? Prima di continuare però Adesso tocca a voi Accentare una sfida Dovrete riuscire a iscrivervi al canale A commentare qua sotto Senza respirare Vediamo quanto tempo ci state E commentate con fatto Raga, mi raccomando Che siamo quasi al milione di iscritti Dai, Greci Vinci per tutti Così andiamo alla qualità superiore Che non si vede niente Joe Ti prego Senti, non è che posso salvare io la partita E poi te l'ho detto Esco io i mille euro Quindi non avrei motivo Di vincere sta partita Va bene Non fa niente Ok, va bene, va bene, va bene Raga, ok La qualità fa nettamente schifo Eh, vabbè, raga E anche qua veramente tanto ingiocabile C'è l'haga Oh mio Dio Cioè, non so se lo vedete Ma la mia skin Cioè, guardate Non si vede neanche Cioè, non si vede per quanto è sfocata Dio, dai, faccela No, Joe Joe Joe, mi sa che non ce la faccio Fra Cinque altre persone mancano Forse ce la faccio Cinque Otto Sì Sì Ce la faccio Madonna Troppo forte Troppo forte Let's go E adesso, raga Ancora Passiamo di livello È ufficiale Se vinco questa Si passa alla qualità superiore, Joe Prega per me, bro Prega per me Dai Ti prego In tutti i santi Per favore Ascolta, Joe Ascolta, Joe Non è... Eh, vabbè, no C'è uno super avanti, bro Devi capire che gli altri Giocano alla qualità normale Ok, prova a trickare No, eh, raga Difficile Troppo difficile No, raga Tritta tutto Dai, dagli pugni No, raga Fai tutto È impossibile Vabbè, eh, vabbè Fra, troppo difficile qua No Joe Senti, ok Non è facile come pensi Non è facile come pensi Lo so Io perdo ogni partita Grazie che non è facile No, dai Dai, dai, no No, sì Dai, dai Sì Dai, corri Sì Aspetta Sì Sì Vai Oh, madonna Che bontà di culo, raga Come ho fatto Vabbè, vabbè Cresci Ma a te ti devono dare il primo Nobel E si passa Alla qualità superiore Let's go Vado, sì Sì Godo Ed eccoci qua Nella qualità massima di StumbleGuys La penultima Perché dopo C'è l'ultra realistica Guardate qua Abbiamo 400 FPS Credo Guardate quanto è perfetto Joe, come ti senti adesso? Oh, finalmente Posso vedere con i miei occhi Prima non ci vedeva niente Eh, sì Però sei comunque un abbonato Vabbè Sei zitto tu Vabbè, raga Oh mio Dio Finalmente Comunque questa qualità è veramente bella E la potete ottenere solo se avete un computer Con una scheda video potentissima Guardate qua, ragazzi Vede tutto perfettamente Cioè, è bellissima E infatti mi sono qualificato primo È ovvio Eh, vabbè Ma neanche ora ti sei qualificato Noi Ma, faccia stare Dai, non fai niente Ma cosa, Joe? Ma allora sei scarso Scusami Cioè, ti ho messo la qualità ultra maxima di StumbleGuys Quella la penultima L'ultra L'ultra realistica solamente manca Cioè, scusami Che ti posso fare, crazy? Sono ingiampato, ok? Guarda me, Joe Guarda me Qualificato primo Ovviamente con la qualità massima La vittoria massima È ufficiale L'ultima partita Se la vinco Passerò Eh, vabbè Ma allora sono idiota Ma sono cretino allora Ma scusa Vabbè Sei proprio stupido, Chris Dai Svegliati Vabbè No Vabbè Sei stupido Oh, ce l'hai 1000 euro io voglio Veloce Ci sto provando, Joe Ma comunque si No, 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 no Vabbè Dai Ma se ti stai parlando Ma parli proprio tu Che non hai Non ti sei qualificato Manco a mezzo round Cioè, fammi capire Stai zitto Ne corri e vinci per me Ok, regà Regà, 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 regà Ci dovremmo essere Non ora Non ora Ti prego Non ora Non ora Non ora Non ora Ma no Dai, pure nel buco Ma no Ma dai Ma dai Guardi che spoglie un bot Aspetta Ti prego Ti prego Ti prego Ok, allora Ok Sì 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 Signori e signori Tenetevi pronti Perché ora Si passa alla qualità Ultra Mega Realistica Sì Finalmente Posso vedere qualcosa Ed eccoci qua Nello stumble guys Ultra Realistico Ma aspetta Greci Perché io non ci sono Perché Gio Te non ti sei qualificato Neanche No Vabbè Non ti sei qualificato Manca ad una partita Quindi però Se vincere ho questa modalità Dovrai darmeli tu Mille euro Cosa Ma che sono nero Nei patti Ho aspettato tutto Stato tempo Sto mappa E poi non mi fai giocare Aspetta un attimo Gio Sei stato scarsissimo Cosa pretendi Scusa Ma guarda Guarda Quanta è realistica Ah no Regà Guarda i cannoni Le palle No vabbè Bellissimo Cioè super super realistico Aspetta Greci Prendi quelle cose viola Cioè guarda qua Mamma mia Ho pure queste cose No vabbè Regà Bellissimo Oh vedo il traguardo Fra vedo il traguardo Aspetta Il trappolino No No Io non ti do Mille euro Non ti do No Tu me li dai Mille euro caro Gio Me li dai Perché altrimenti Sei un infame Ok E non rispetti le challenge Ed ecco Tilefall su forno Bellissimo Cioè è bellissimo Ma quanto è realistico Fra Oh sei zitto Niente gioca E perdi Ma che devo perdere Ok aspetta un attimo E Oh no Vabbè bellissimo Ok Ok No No Questo Questo non doveva succedere Questo non doveva succedere Ok Come c'è arrivato Dai che c'è uno si è qualificato Aspetta ma se io vado qua No dai Aspetta Aspetta Adesso io vado qua Sì Che glitch Let's go Let's go No vabbè Bellissimo Bellissimo Stumbleguys su fortnite Ed eccoci qua Su space race Sì Uh che bello Ma è bellissimo Gio Non puoi dire di no No vabbè Raga È veramente strafigo C'è volo No raga Raga Sembra Stumbleguys Però nella realtà Sì crazy Guarda che c'è davanti a te La bananita Ma eh Ma eh Ah che sta Due ce ne sono davanti a te Due Che infami Stanno lanciando le bombe No ok raga Questo Stumbleguys È veramente il più bello Pazzia Vediamo se riesco ad atterrare Eh Sì C'è una ce la fa Godo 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 Ok Dai bananita Dai bananita No Per favore No Sì No Sì No No Ok Ok Sì Così Non lo so Gio Ma guarda No bellissimo Ok andiamo nel mezzo Mamma mia Ma quanto è realistico Quanto è realistico E let's go Gio Zitto Gio Io sono il vincitore Dai Come fa Madonna Signori e signori Questo era Stumbleguys E voi quale versione preferite Fatevelo sapere qui sotto nei commenti E se vi è piaciuto il video Mi raccomando Spolliciate Gio Non ti sento molto contento Vero Eh Ti so perché Non mi hai fatto provare la mappa Quella bellissima Eh vabbè Ti devo dare pure mille euro Sì Ok Comunque ragazzi Non vi preoccupate Adesso mi darai mille euro Vi farò sapere su Instagram Se per caso Baraggio E se per caso Sì